Makome ana loro. Ya, sing siji makome Al Habib Alwi bin Hasyim As-Segaf sing ana krukupane. Sing ana selambune iku makome Habib Alwi bin Hasyim As-Segaf. Sing gak ana krukupane iku makome Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf sing biasanya di kholi sing rame, biasanya besar iku. Seminggu mari riyo haji. Jadi kholi Habib Bakar iku biasanya seminggu mari riyo haji. Lek Habib Bakar wis insyaallah wis akeh sing ro. Ya, wali kutub, makome, masya Allah, ketemu Nabi ya kodoh, jadi gak ada mimpi ketemu Nabi ku. Ya, Abu Bakar iku makome sampai ketemu Nabi ku balak-balik, sampai duduk aku ketemu Nabi ndek kene. Nabi waktu itu pakai baju seperti ini, pakai imamah dan seterusnya itu sering beliau itu. Nah, dan Abu Bakar ini walinya itu atau kutubnya, di kutub itu rojone wali itu dikatakan kutbul farad, jadi tunggal. Kasarane wong di India ya wis sak donya sampai nang Baghdad nang Saudi nang di lek ditakoni sapa wali kutub saiki Abu Bakar masih di Hadramut waktu itu di Hadramut takoni sapa saiki wali kutube Gresik sepakat semua ndak ada yang ngomong oh lek gak fulan fulan lek gak fulan fulan gak ono sapa semua satu kata Abu Bakar. Nah, makanya dikatakan beliau kutbul farad. Ini tunggal. Sekarang mana yang kutub beliau di zamannya beliau. Ya, dan beliau lama. Beliau lama. Usianya beliau meninggal itu 91 tahun. Ya, beliau meninggal usianya 91 tahun. Beliau pernah angan-angan beliau itu. Aku biyen pingin umurnya kayak Nabi, sudah telu. Gak rone kelewat jarene. Tambahi 17 tahun sampean. Kemudian ketika aku baca sejarahnya Syekh Abdul Jalani umurnya sampai 91. Aku kepingin umurnya podo mbek Syekh Jalani sampai 91. Ternyata bener. Beliau meninggal usianya 91. Ya. Beliau pernah cerita Abdullah Haddad itu dulu ditawari makomnya Syekh Jalani. Cuma enggak mau. Karena sudah penuh dengan makomnya salafnya Al-Aidarus wa Sekaf. Katanya Abu Bakar waktu itu cerita, di zaman ini, sekarang ini ada orang yang seperti Abdullah Haddad itu ada. Kata muridnya, ya yang dimaksud itu beliau sendiri, cuma beliau enggak ngomong. Jadi enggak ngomong aku ya bodoh aku enggak, cuma beliau ngomong di zaman ini itu ada orang yang makomnya kayak Abdullah Haddad yang ditawari makomnya Jailani tapi gak iso soalnya wis full. Ya sampean makomnya aku wis full baterai wis full kan, wis 100%. Gak bisa diisi maneh kan. Nah, jadi beliau ditawari makomnya Jailani beliau enggak mau. Bahkan ada satu kisah ketika itu Beb Salim bin Jindan. Habib Mbae Beb Jindan. Jindan bin Novel bin Salim. Beb Salim bin Jindan. Itu sampai ndelok pidato-pidato ini rekaman itu keras beliau, orator. Memang beliau orang yang apa ya, ahli pidato gitu ya, wali min auliyaillah. Pernah beliau mimpi, aku pernah mimpi urip di Jakarta Beb Salim ini. Kuburan di Jakarta. Aku pernah mimpi di daerah Gambir. Lapangan Gambir, mbok sik ana apa ndak? Medan Gambir, apa lapangan atau apa daerah Gambir. Iku koyo ono Syaitu Jalani. Waktu iku. Di kono. Adelok iya Syaitu Jalani. Tak parane ambek aku. Di pinggir-pinggir Syaitu Jalani iku pengikuti bek. Tapi pengikuti ono sing wong Afranji, ono sing wong Londo, ono wong Arab, ono wong India, ono wong Cina, macam-macam. Jadi pengikuti Syaitu Jalani iku macam-macam. Sak macam nih. Sampai aku nyedek kata Salim Jindan sampai nyedek salaman aku. Ya, ketika salaman dikasih ijazah kon sing akeh maca Rabbi yassir wala tu'assir. Ya. Kemudian dikasih ijazah doa sama beliau. Kemudian ditanya, takon Salim iki, ya apa? Ya Syekh, kok akeh sampean pengikut sampean iki? Terus macam-macam, ono sing Cina, ono sing India, ono sing Londo, ono sing iki ya deh. Iya. Aku iki karena orang itu satu dunia itu kabeh jauh tulung nang aku. Makanya jalan kan dikatakan kutbul ghaus. Ya, ibadallah wa qasidah rijalallah aghithuna bi ahlillah. Itu karena beliau kutbul ghaus, nulung orang. Lah, aku nulung tergantung wong sing jauh. Sing jauh wong Indonesia ya tak iki khodamku sing Jawa, sing nulungi. Engko sing jauh tulung wong India iki sing tak kongkon, wong India. Sing jauh tolong wong Londo ya iki aku duwe khodam Londo. Jadi khodamnya beliau lengkap. Kemudian ditanya, wah Habib apa ya Syekh,
Zaman sekarang ini ya apa? Kita orang minta istighosa kepada antum, minta doa sama antum. Kalau ente sekarang zaman sekarang ente alhamdulillah ente punya Habibak Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf. Ya, kata saya jalani itu makomnya sama seperti saya. Cuman beliau ya di barzakh lebih terkenal dari saya. Nah, beliau di barzakh ini kalangan wong-wong barzakh itu beliau lebih masyhur daripada saya. Saya jalani kata Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf itu beliau sama juga. Qutbul Ghaus juga. Makanya beliau pernah mengatakan aku ini Qutbul Ghaus. Ya ini ana sahibud darak. Ya, aku ini orang yang wa ana liman yughithuni aghithu. Ya, wa aji'u indahu halan. Orang kalau minta tolong kepada aku langsung teko, kata Abu Bakar. Ya, wa aji'u indu langsung aku datang seketika itu. Tapi syaratnya punya ta'aluk, keterikatan yang kuat sama beliau baru bisa. Ya, punya keterikatan betul-betul selalu difatihai, sering diziarahi, baru wis akrab istilahnya jauh dulu langsung teko. Kok sampean jauh tolong lek wis cedek wonge ya langsung dibeltek teko. Tapi lek gak akrab ya sik leren sowan dhisik diparani. Ngene iki Mang. Ya. Bahkan Bib Salim bin Jindan ini pernah waktu di penjara. Di penjara kata beliau ndak ada yang datang kepada aku kecuali moro-moro ono telu teko. Ono Syekh Jalani, ada Syekh Bakar bin Salim datuknya. Kemudian ada Bebakan Gresik sama Pekalongan, Ahmad bin Abdullah bin Alwi Atos. Moro-moro muncul teko tembok. Gitu sulapan iki, keramat jenenge iki. Jadi beliau itu pernah di penjara. Karena memang beliau menentang pemerintah waktu itu, pemerintah Belanda atau Jepang. Jepang ya, di penjara sama Jepang. Itu di penjara beliau, pas di penjara keluar dari temboknya orang tiga ini. Syekh bin Salim, kemudian Beb Ahmad bin Abdullah bin Atos, saya Pekalongan sama Bebakan Gresik. Kemudian Syekh bin Salim ngomong, wahai siapa? Wahai Salim, ini Abu Bakar ini makomnya halnya sama seperti aku. Omongannya sama, dia lebih masyhur di barzah daripada aku. Kamu kalau ada masalah, ada apa, datang kepada beliau. Kon duwe sumpek apa, teko kepada beliau. Kemudian Syekh bin Salim ngomong, Abu Bakar, iki tokno iki, putuku meneh tokno. Ya akhir langsung besok ndak tahu apa moro karo sipiri ditokno ke penjara. Ya, setelah diziarahi orang tiga itu. Jadi beliau makomnya tinggi. Insya Allah kita sering dengar ceritanya macam-macam. Lek Om Pasuruan itu kebanyakan hatta Kiai Hamid juga ngambil thariqah juga dari Bebakan Gresik. Nah, ada riwayat katanya beliau mandek rokok juga. Ya, dari Bang Gresik juga. Nah, berhenti ngerokok dari beliau. Karena beliau tidak senang sama ambil rokok ya. Ya, senang. Termasuk juga Ustaz Ahmad Ki Ahmad Ahmad Sahal Basyaiban itu nemen nang Bakar itu punya ta'aluk yang kuat sama Bakar Gresik. Ya, ada surat menyuratnya, ada dapat ijazah, bahkan pernah mimpi Sayyidina Ali bin Abi Thalib itu juga disampaikan kepada Bakar Gresik. Jadi beliau di zamannya memang sultan juga, yakni raja nih wali di zamannya. Di sampingnya itu Bib Ali bin Hashim, luwe tuwa maneng. Iku pernah buyut nang ngene Bib Ja'far bin Syekhon Pasuruan. Bib Ja'far itu Pasuruan iku Ja'far bin Syekhon bin Ali bin Muhammad ya bin Hashim. Ja'far bin Syekhon bin Ali bin Hashim bin Muhammad bin Hashim. Iki Alwi bin Hashim. Jadi pernah buyut karo Bib Ja'far Pasuruan. Dinasabe dukur. Memang usianya wis yakni zamannya lama, zamannya beliau Bib Alwi ini. Tapi anak tahu krungu riwayat katanya beliau pernah menangi Syekhona Khalil Manggalan. Atau salah satu datuknya mungkin. Maka nilai khole beliau itu gak rame. Kholnya beliau itu biasanya gak selo mungkin. Insyaallah selo. Pokoknya sak durunge khol Bib Bakar. Iku sing akeh, selo nggih. Ya. Khole iku selo. Iku sing hadir wong Madura akeh, Maduroan. Soalnya dulu datuk-datuknya itu muridnya Bib Ali bin Hashim. Bahkan anak pernah dapat cerita itu disuruh ngambil no sarung sama Bib Alwi itu. Jepit no sarung. Mungkin ndak krungu atau omongannya Bib Alwi gak jelas, dijepit no kurungan PT, kurung. Dikon jepit no sarung, digono kurung. Tuh, dikon jepit no sarung, dijepit no kurung.
kurungannya dijepit terus dari nang wong ini. Oh pancene krek ditinggal. Iku sampai rong dino gak ngalih. Ta'aluknya beliau sama guru itu dikurungi ngono, krek ditinggal rong dino ndak ngalih. Di kurungan itu tok. Begitu balik loh, saya di kurungan konsean. Ya, baru kemudian diangkat. Ya, ini ta'aluknya sama gurunya kuat. Dan makomnya Habib Alwi ini makomnya dukur. Kholnya sore, ba'dal asar. Kholnya sore ba'dal asar. Pernah di zamannya Habib Bakar Gresik itu kholnya mau dipindah. Jadi di kalamnya Habib Bakar itu pernah kholnya mau dipindah siang. Jadi wong-wong Gresik, ya apa Beb iki kholi diganti awan ae nak. Seakan wong sing luar kota, cik ini gak bengi-bengi mulai nih. Ya, biyen kan gak ono tol, gak ono iki. Sing iso wong Surabaya atau apa, cik iso nututi. Jadi gak sampai bengi-bengi. Kata Habib Bakar ojo. Ya, jangan. Tetap Habib Alwi bin Hashim minta kholnya ba'dal asar. Dan selesai jam 5. Gak suwe-suwe khole panjene. Maulid gak ono manakib, gak ono ceramah, gak ono iki khole. Selesai jam 5 dan beliau bakal hadir di situ. Dan ana sudah dibilangi sama Maulana Ainul Yakin Sunan Giri, kata Habib Bakar iki. Ya, Habib Bakar ngomong ambek aku pas mangan bareng. Ya, jadi mangan sak talam sama beliau. Aku makan satu talam sama Maulana Ainul Yakin Sunan Giri. Ojo dipikir ya apa iku hale aulia iku. Dan Maulana Giri bakal hadir kholnya Ali bin Hashim. Nah, dan beliau juga akan hadir ba'dal asar, ojo dirubah. Wis bano sing luar kota, ojo mikir luar kota. Pokok Habib Ali bin Hashim kepingin khole sore. Nah, makomnya tinggi di Ali bin Hashim. Termasuk Habib Bakar setelah kholwat 15 tahun atau berapa tahun di kamarnya itu keluar dibawa ziarah ke makomnya Habib Ali bin Hashim. Nah, pernah diceritakan sama Habib Ali Habsyi. Memang sebelumnya Habib Ali Habsyi setelahnya tahu waktu itu Abdullah bin Umar bin Yahya itu sholat di Surabaya atau di Gresik. Waktu itu di Gresik, di Gresik atau di Surabaya, salah satu. Abdullah bin Umar bin Yahya waktu itu sholat, datang ke Indonesia, sholat bareng ambek Bib Muhammad, dulure Bib Syekh Boto-Bote. Bib Syekh Boto-Bote sebelah kan Bib Muhammad. Ya, nah, dulure. Sing dikholi kan Bib Syekh Boto-Bote. Kan ana dulure sebelah jenenge Bib Muhammad. Waktu itu Bib Muhammad Bafage Boto-Bote karo abahe Bib Ahmad. Wong loro sembayang. Ziarah nang Bib Ali bin Hashim Gresik waktu itu. Jadi Bib Abdullah bin Umar bin Yahya, Bib Muhammad Bafage karo abahe Bib Ahmad Bafage. Teko ziarah, Bib Alwi waktu itu masih hidup dan terkenal di Gresik ini, masya Allah. Kabeh wis jadi rujukannya orang ketika itu. Pas waktu nih sholat, entah itu maghrib atau isya, orang-orang jamaah sholat, Bib Alwi gak sholat, lungguh. Jadi sing liyane sembayang jamaah, Bib Alwi gak sembayang. Bib Muhammad waktu itu si cilik, si arek, si remaja atau apa, atine kerentek. Lho ya apa sih Habib iki? Wong-wong jarene dhek iki rujukan. Jarine dhek iki apa panutan di sini. Wah ini wong sembayang jamaah gak sembayang. Abahnya Habib Ahmad Bafage, abah Habib saya juga. Itu ya padha wali ini namanya ya, padha wali ini. Ero atine anake iki. Oh iki di salat ini, iya, pas tengah-tengah salat, Habib Muhammad ini ndelok ae nang Habib Alwi. Iki jarene anu tapi gak sembayang. Nah, jarene toko tapi gak sembayang. Langsung sama Habib Ahmad abahnya disikut gitu. Ya, pas tengah-tengah sholat disikut. Dek. Setelah salam di ngomongi, apa sing kon pikirno di hatimu? Ndak, aku mikir iki lho, Habib iki lho kok gak sembayang ya. Ndangak awanan ndukur. Ya. Pas ndangak ada 10 Habib Ali bin Hashim sholat. Titik siji, pas ndangak di ndukur iki Habib Ali bin Hashim 10. Kon delok sing gak sembayang siji, sing sembayang 10. Nah, sing sembayang 10. Makome dukur Bali Hashim ini. Terus orangnya keras, jadi nutupinya dengan keras. Kemudian ahlul jadab. Karena dipeloi ya, orang jadab Bali Hashim ini. Pernah juga di satu daerah di Indonesia, di Barori itu entah hutan atau desa pelosok ngono iku. Ya, beliau mau mandi di sungai. Kak ono jeding apa ya apa kate sekali. Akhirnya Pak, beliau menyerupa jadi singa. Jadi wong sing delok iku delok singa, melayu kabeh kalau sing nginceng akhirnya.
Ya, didelok lu singo adus ini. Melayu kabeh. Ya, singo adus. Padahal ndak beliau mandi. Cuman ndak mau auratnya dilihat. Jadi beliau nampakkan dirinya koyo singo. Ono singo adus yo melayu wong desa. Bareng wis mari adus diparani balik seperti semula. Nah, itu Beb Alwi bin Hashim Azka. Ya, wis. Insyaallah mudah-mudahan kita dapat barokahnya beliau-beliau berdua ini. Wallahu a'lam.